على ما نوى به شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. Adapun segala adab yang kemudian daripada zikir itu yaitu 3 perkara. Pertama, setelah orang berzikir hendaklah ia tetap, artinya tenang. Apabila ia diam setelah berzikir, diam sebentar daripada zikir itu dengan ikhtiarnya, dengan sengaja. Dan hendaklah ia hadirkan hatinya, dan hatinya tetap memandang, mengingat kepada Allah. Karena menanti-nanti warid zikir itu, yakni karena menanti-nanti faedah yang hasil daripada zikir itu. Mudah-mudahan dengan anugerah Allah datang ia hasil zikir atasnya. Maka tatkala itu diperbaikinya lah wujudnya, yakni hatinya pada seketika itu juga tiada dapat diperbaiki akan dia dengan mujahadah dan riyadhah bahkan di dalam 30 tahun. Jadi orang berzikir itu ada yang dinanti, ada yang ditunggu, yaitu hasilnya daripada zikir itu akan datang, akan muncul, yaitu sebuah rasa, sebuah pandangan. Nah, semakin kita mengamalkan zikir akan timbul rasa. Rasa itulah buah daripada zikir. Seperti pertama kita berzikir la ilaha illallah, tidak ada yang disembah kecuali Allah. Artinya kita disuruh menjadi hamba dan Allah itu adalah Tuhan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muntung kita bebacaan la ilaha illallah, hati kita paham. Apa yang dipaham yaitu kita ini hamba, Allah lah Tuhan. Itu pahamannya. Bahasanya dimuntung la ilaha illallah. Tapi di hati tidak ada yang disembah yang jadi Tuhan kecuali Allah. Artinya kita hamba, Allah itu Tuhan. 100, 1000 bahkan lebih kita berzikir, itu adalah sebuah masukan kepada nafsu yang biasanya nafsu kita ini masih ada hendak jadi Tuhan. Nah itu aja, ada hendak jadi Tuhan, hendak jadi Tuhan. Orang nang hendak jadi Tuhan, orang nang merasa alim, sugih, harat, hebat. Nah, rasa itu biasanya diketujui nafsu. Nafsu itu ketujuhnya kayak itu. Hingga puncak daripada yang diketujui nafsu, ana rabbukumul a'la. Inya hendak jadi Tuhan. Itu nafsu. Nang disukainya, nang diketujuinya. Nah, karena hendak jadi Tuhan lalu merasa-rasa alim. Bila merasa alim lalu minta dipuji, minta dihormati. Bila merasa sugih, merasa banyak harta, minta dipuji, minta dihormati. Bila merasa hebat,
merasa nih hebat diri nih, lalu minta dipuji, dihormati, disanjung. Nah itu rasa biasanya kita miliki, dan rasa itu salah, harus dihapus dari hati dan pikiran. Nah menghapusnya dengan muntung berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Unda hamba kada boleh merasa apa-apa, kada boleh. Disadarakan, diingat-ingatakan si nafsu tadi, nafsu nyawa tuh kada boleh merasa beisi apa-apa. Namun lagi anom, apalagi rancak menyadarakan ke nafsu dengan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah sampai ke Tuhan. Nah lalu terbiasa, akhirnya sadar. Apa nang sadar? Kita kada boleh merasa bahwa kita beisi sesuatu kelebihan. Itu dulu tak. Terus kita mun hendak jua beisi rasa. Rasa apa? Rasa jadi hamba. Apa rasa jadi hamba? Kada beisi apa-apa. Masya Allah. Lalu pengamalannya la ma'buda bihaqqin syuhudul kamal fil ghair wa syuhudun naqsi fin nafsi. Memandang diri ini saraba kurang, itu pang sudah hamba. Memandang diri saraba kurang dan memandang orang saraba labih. Nah itu latihannya tak. Hatta tahi lancung. Hatta tahi lancung, masih hebat tahi lancung pada kita. Wah, itu masih hebat itu tahi pada kita. Kita antara neraka lawan surga, tahi lancung nyata katakan neraka. Kada ada tahi lancung masuk neraka. Amun kita masih antara bisa surga, bisa neraka. Itu adalah sebuah buah dari la ilaha illallah. Apa buahnya? Tawadu. Orang hebat seorang hamba. Jadi santai aja, santai. Kada merasa hina di saat orang-orang menyebut itu kehinaan. Kada. Orang nang hendak jadi Tuhan itu biasanya merasa harap. Pertama nang alim nih, ini alim johir, merasa harap hebat. Apa tuh? Menghinanya lawan orang jahil. Nyaka itu hatinya. Lalu menghina aja, lalu merendahkan aja, sampai akhirnya berkumpul dengan orang jahil, gengsi. Kenapa? Harga diri hilangnya. Kayak itu juga orang sugih merasa menganggap diri sugih itu jinya hebat, kemuliaan jirnya. Nah menghina tuh lawan orang miskin, karena ini merasa nang sugih itu nang harap, berarti miskin tuh hina. Sampai berkumpul lawan orang miskin gak ada mau karena gengsi. Nah itu tak kayak itu juga orang nang bisi kelebihan. Apakah bila memuji diri berarti menghina nang sebaliknya tah. Nah apa nang sebaliknya? Jaka alim menghina jahil, menghina jaka sugih menghina miskin. Nah jaka, nah ini nang kita hapus dari hati kita dengan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Unda kada merasa beisi kelebihan,
unda hamba hina. Itu aja. Yang mulia itu orang, yang hina unda. Yang hebat itu orang, yang kada hebat unda. Ini jadi dan medi itu permanen. Jak orang ini menyambat la ilaha illallah, unda hamba, Allah adalah Tuhan. Nah jadi ini nang anom kaini akhlak, kaini budi pekerti. Bahkan kakak tawaduk lawan ading, abah tawaduk lawan anak. Orang nang di atas marandah lawan orang nang di bawah. Kenapa? Hamba. Tuan Guru Zainal Ilmi Martapura lawan siapa aja, bahkan lawan kekanakan pun ada apapun. Nah, Habib Hamid Basirih Bahasim pun ada apapun. Bahasa orang makrifat yang duduk di kehambaan, dia tidak pernah merasa dirinya ini lebih pada orang lain. Nah ini nang jadi hamba. Maka pangkat hamba itu sangat tinggi. Duduk dan mendapatkan pangkat kehambaan ini tinggi. Harusnya ini nang berabut jadi hamba nina. Pokoknya berhimat dan berusaha sebelum mati jadi hamba. Karena pangkat tinggi, kedudukan yang mulia, pangkat menjadi hamba. Nah, jadi ini nang kuliah juara 1 terus, mulai semester 1 sampai semester panjang. Istilahnya nih, ya Allah, juara 1 terus. Kita adalah hamba, kada beisi kesah untuk dikesah-kesahkan. Kadada kelebihan, kadada keistimewaan. Keistimewaan bukan milik kita. Kadada tuh bang. Itu hamba tak. Hamba nang pantas pengakuannya dan perasaannya kada merasa beisi keistimewaan. Amun berhak untuk merasa mengaku beisi keistimewaan itu Allah nang berhak, kita kada. Nah kayak itu kita kada. Allah mun Allah berhak, Allah memadahkan diri alim kalau Allah berhak, memadahkan diri sugih kalau Allah berhak, memadahkan diri hebat, maha besar, maha kuasa kalau Allah yang memadahkan dirinya begitu berhak. Amun kita kadada berhak sama sekali dengan melatih la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tengah malam kah, pagi kah, siang kah, pokoknya mahapus. Nah apalagi nang anuman lagi nang mau urak bulu nih, nah bulu diurak. Amun nang bungas tu rancak lalu menampai akan aja kebungasan tak. Menjaga benar lawan kebungasan, beisi gerang kesah bungas. Kadada hamba kada merasa, kada patut merasa rasa ada kelebihan. Itu hamba kada patut sama sekali. Sudah nang anum tuh bungas, mau urak bulu banar, ada kegampangan. Maka koyonya pulang, ya Allah, kalau bebinian mencengangi unda niscaya akan jatuh cinta lawan unda. Oh ja, nang lalakian tak, nang bebinian mintu juga tak. Nah kenapa inya ini hendak jadi Tuhan, merasa beisi sesuatu kelebihan lalu bahnya ajar unda nih, menjaga benar lawan kebungasan tuh. Nah seharusnya nang perlu bujur-bujur dulu dimiliki duduk di kehambaan. Kada harus menghilangkan bungas
lalakian bungas bebinian bungas lalu supaya jangan jadi Tuhan anu dikubulon minyak lamak nang panas muha jadi nda nyata jar kada mengaku jadi Tuhan itu ngarnya bungul lawan tambuk-tambuknya. Kada harus kayak itu nang dijaga itu hati bukan muhanya nang diubah. Kada hatinya apa hatinya jangan merasa nah ini kada pantas merasa beisi kelebihan kada pantas. Nah kalaupun berhak mengaku punya kelebihan itu yang punya hak Allah bukan kita selesai. Nah cuma dilatih mun kada dilatih tetap ae bersepeda tuh kada lihai tetap biar bisa tapi kada dilatih. Tuan guru diranjahnya nya kada lihai merem aja beturun batis orang ada remnya nya kada lihai. No kalau sudah dilatih hari-hari bersepeda melapas setangin wani batis ke atas nya lihai. Kenapa sudah hari-hari dilatih. Amunnya kada dilatih kayak apa hendak lihai. Apa aja mun dilatih mau wae lihai apa aja. Bersepeda kamu dilatih mau aja lihai. Bekunyong gen mun dilatih mau wae timbul. Nya syarat bekunyong tuh timbul. Tuh aja bilanya timbul bisa tuh bekunyong. Jadi pang kadang-kadang ada orang Tuhan yang melajari anaknya bekunyong bah dijaratnya di batis atau di pinggang timbainya ke banyo tariknya bila masih tinggalan timbainya pulang sampai timbul betul sudah hai lagi bisa sudah bekunyong. Soal bak kecapak tuh arah ke kanan ke kiri tuh setang di tangan pelaku aja lagi ya Allah nang penting timbul aneh juga bisa bekunyong tuh nah. Apa aja bilanya dilatih mau lihai. Lihai itu timbul asal dilatih. Nah, amunnya nang pengoler nang bejikir memuji Tuhan datang di mana timbul rasa jadi hamba. Nah, mun jadi tuan guru tuh munnya datang klakson dibunyikan sidin. Madahkan dah datang. Keluar. Mereka wali kutub aja lagi minta dihormati minta dimuliakan sedikit ya orang kada memuliakan disumpahi sidin 70.000 turunan 70 turunan ya gonol bahayanya nih 70.000 turunan mudahan nyobok darah mati tebirangkang jar kenapa harap merasa hebat merasa syarat pengamalan menjadi hamba memandang apa nang dipandang seorang kurang orang lebih itu aja latihan pagi sore siang malam. Nah jadi mbah tuntung la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah beranai lu setumat. Maksud beranai ini mengingatkan kembali aku ini hamba Allah itu Tuhan. Mudahan ini aplikasi kawa di download kena kawa dipakai nya biar aplikasi masuk ke HP mun di download balum kada mau jua berfungsi ya Allah datang SMS orang bahasa Arab tetap kotak-kotak inya belum di download lagi anu aplikasinya jadi aplikasinya ada tapi kada di download lagi nantu hatuha lalu bingung aja kasihan apa itu download ya sidin download nyambetkin download sidin siapa nang mengaktifkan rasa itu Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, sebagaimana jua la ilaha illallah salawat sallallahu nang jadi Tuhan ala Muhammad nang jadi hamba bahwa hebatnya Nabi Muhammad itu karena sidin jadi hamba kadada sidin jadi Tuhan jaka sidin jadi Tuhan kada hebat sidin atau merasa jadi Tuhan kada hebat sidin nang jadi hebat sempurna merasa memandang diri adalah hamba
sidin tuh hamba kadada bisi napa-napa. Jadi kelebihan di awak sidin, kemuliaan di awak sidin, jar sidin lain nampun nunda sidin lain nampun nunda ya sidin. Sampai Allah mempercayakan dan percaya Nabi Muhammad itu diunjuki kelebihan kada mengaku-ngaku. Allah memuji bil mu'minin raufun rahim, bahwa Nabi Muhammad dipuji Allah rauf, padahal ini ngaran Tuhan, rahim ini ngaran Tuhan, tapi Tuhan saking mengagungkan kepada kekasihnya apa? Kekasih unda tuh rauf, kasih sayangnya tinggi. Nah tuh Tuhan memuji Nabi Muhammad. Ada Nabi Muhammadnya nilain nampun nulun, ampun pian Tuhan nah itu orang bercinta tak. Nah ada Tuhan, kada engkau hai kekasihku nang rahim kasih sayang, kada pian nang kasih sayang. Ma batu tunjulan turang nang bakasih sayangan rajin. Ujar nang laki minta maaf sayanglah, kodok jenang bini ulun nang minta maaf, kodok jenang laki aku nang minta maaf, kodok jenang bini ulun nang minta maaf subuh mandi wajib. Nah kada mau mengaku hebat, kada malah menyandarkan dan menunjuk kau yang hebat, kau yang luar biasa. Nabi dipuji Allah dengan pujian yang luar biasa. Nabi memuji lagi kada pian itu. Wah itu pian. Oleh karena itu keindahan lukisan menunjukkan kesempurnaan sang pelukis. Itu aja. Kayak apapun hebatnya lukisan, itu adalah kadata dinding hebatnya sang pelukis. Pasti bila melihat lukisan pasti kagum dengan sang pelukis. Bila melihat Rasulullah pasti ingat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada mungkin ke dinding. Kenapa? Karena keindahan kesempurnaan yang ada di diri Rasulullah adalah lukisannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa jar lagu di TK Bahari apa? TK Bahari, Bahari TK. Pelukismu agung, siapa gerangan, pelangi ciptaan Tuhan. Nah, itu tak. Pelukismu agung, siapa gerangan, pelangi ciptaan Tuhan. Melihat lukisan kagum dengan sang pelukis. Pasti. Kenapa? Ya karena begitu logikanya. Bila melihat indah dan bagus serta rapinya bangunan rumah, pasti kagum dengan tukang yang mengolah. Itu pasti. Iya kan? Kada kegampangan sih ini. Nah, jadi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Itu tuh jadi hamba tak. Karena Allah yang sallallahu, kitanya nang jadi umat Nabi Muhammad, dan Nabi itu sendiri adalah dirahmati oleh Allah. Semakin orang bersalawat, semakin memuji akan kehambaannya Rasulullah. Semakin orang memperbanyak salawat, semakin kagum dengan hebatnya Rasulullah menjadi hamba. Allah yang mengagung-agungkan. Ya kan? Salawat tuh kada dikasih tuh nang sallallahu ala Muhammad. Ya nang apakah? Mengasidah lah. Ya Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibina.
salawat juga sajen di jamban lo enak lawang jamban di gendang. Allah memberi rahmat dan menambahi kepada artinya Allah Tuhan, Nabi Muhammad hamba. Semakin bersalawat semakin memadahkan Nabi Muhammad itu hamba. Pasti. Nah dari karena itu nih bulan Maulid, bulan lahirnya Nabi Muhammad, bulan agung yang jikalau tidak Nabi Muhammad tidak ada Ramadan, yang jikalau tidak Nabi Muhammad tidak ada bulan-bulan yang ada. Maka orang yang mengagungkan dan gembira dengan datangnya bulan Ramadan itu sudah diharamkan jasadnya dimakan api neraka. Bagaimana dengan gembira dengan wujudnya Nabi Muhammad yang bulan Ramadan tidak akan ada tanpa Nabi Muhammad. Alhamdulillah, gembira, senang hati, luar biasa. Kenapa jadi himong? Nah ini karena hatinya telah menjadi hamba itu dulu. Jadi rasa himong itu duduk dulu di kehambaan. Jangan nasi diandak di telinga kada mau berasa. Jangan nasi diandak di batis kada mau berasa. Jangan nasi diandak di tangan aja kada mau berasa. Andak di ilat hanya rada rasa. Supaya manis, himong dan senang dengan wujudnya Nabi Muhammad, duduk dulu di kehambaan, baru akan terasa senang, gembira. Rasa itu jadi kada katur lagi, kada katur. Katur tuh katur bahasa Banjarnya apa katur tuh? Katur tuh panglah, katur kada bisi rasa. Kenapa kada bisi rasa? Enaknya di Tuhan kada bisi rasa. Nabi Muhammad hamba, hobinya sidin hamba. Kita hobinya hendak jadi Tuhan, di mana bertamunya? Kalau bubuhan soto ketemu di warung soto, kalau bubuhan rawan ketemu di bubuhan rawan. Kalau nang hobi rawan hendak berdapat lon bubuhan soto, ngalih bertamunya karena hobi berbeda. Nini ke warung soto, nini ke warung rawan. Amun sama tia hobi sama, insya Allah ada rasa. Duduk dulu di kahamba. Kenapa jadi himong? Nah itu tadi Bang, karena jadi himong dengan wujudnya Nabi Muhammad. Himong kita kabul hajat. Apa hajat kita? Jadi sampai kehimongan melihat hebatnya sang pelukis. Itu aja. Kita jadi tahu pelukis itu hebat karena ada lukisan. Maka dengan wujud lukisan kita menemukan dan merasakan dan memandang kehebatan sang pelukis. Jika lukisan nggak ada, kita harus tahu hebatnya sang pelukis. Maka dari karena itu Nabi Ibrahim minta supaya ditambah-tambah iman dan kekaguman sidin kepada Allah. Ujar Nabi Ibrahim, kayak apa pian menghidupakan orang mati kada percaya? Kah percaya, cuma nak menambah lagi ya. Nanti kumpul burung, itik, ayam, dicancang-cancang, dihancur-hancur, digabung-gabung, dipecah-pecah, batu dikukur, dikiau datangan ya kada terpisah. Kepala ayam di ayam juga, kepala itik di itik juga, kepala burung di burung juga, kada tepa huruf toh. Maka hitungan detik aja nih cerut jadi terbang mendatangi Nabi Ibrahim. Beh, jaka kada Tuhan nih kan bisa tepa huruf toh. Batis itik tak batis ayam, batisnya bujur, telapaknya nang salah, telapak ayam jadi telapak itik kayak apa? Bingung ayam, telapak siapa nih ayam? Tapa huruf. Nah, justru imbah melihat lalu kagum. Sudah fakta, data jelas di hadapan mata, lalu yakin dan kagum. Nah, sekarang lukisan itu telah muncul. Lukisan yang sangat agung dan mulia muncul. Munculnya kapan? Di bulan Rabiul Awal. Dengan kemunculan lukisan kita jadi lebih kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berterima kasih kepada
Allah yang telah memunculkan akan lukisannya. Lukisan yang kita maksud di sini adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ya nang la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah. Nah, Muhammadun Rasulullah. Amalakanlah. Jadi na anum-anuman ini kalau anak bertakon lawan aku kudu sebanyak takon lagi. Guru amalan apa nambah Gusti amalakan? Salawat. Apa itu salawat guru? Salawat. Kada maksudnya tuh nang dibaca tuh kayak apa? Ikam aja hendak kayak apa bacaannya? Hendak sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli atau apapun. Terserah aja lah guru. Terserah. Kenapa guru harus membaca salawat? Karena kita disuruh mengganang Rasulullah. Mengganang. Kenapa jadi mengganang? Karena sidin liwar mengganang jadi digeganang juga sidin. Kayak apa cara mengganang? Didoakan. Kayak apa doanya guru? Allahumma salli tadi bang. Sungguh agung dan terpuji kita sebagai umat. Nabi berkata tuba summa tuba liman amana bi walam yarani. Aku sangat mencintai, beruntung orang yang beriman dengan aku tapi tidak pernah melihat aku. Aku rindu kepada mereka, aku cinta kepada mereka. Rasulullah rindu kepada umat yang beriman dengan beliau tapi kada melihat lawan sidin. Sidin tuh hendak betampai, cuma kita nang kada sanggup. Karena untuk melihat Rasulullah yaqobatan itu perlu aplikasi nang kuat. Memori cardnya harus gonol. Mun kada terbakar. Lampu sintar itu kalau baterai yang masuk ini kawa aja masuk, cuma mun lampu sintarnya ini 6 volt, baterainya nang gancang masuk tup dinya pajah. Bukan baterainya nang kada mau datang, tapi lampunya nang kada sanggup. Justru itu sidin sayang lawan kita, kada mau sidin betampai. Kenapa? Kitanya nang kada sanggup. Nah justru itu apa amalan supaya memori card kita ini kuat? Banyaki salawat. Banyaki salawat. Sidin itu rindu sama kita. Sidin hendak menampaikan jasad agung mulia sidin kepada kita. Bahkan sidin Al-Quran telah bilang wa'lamu anna fikum Rasulullah. Rasulullah itu setiap saat, setiap hari, setiap detik bersama umatnya. Karena di benak beliau, di pikiran beliau, umat beliau. Sidin bersama umat sidin dimanapun kapanpun. Terus kita kada melihat kenapa? Kitanya nang kada sanggup. Nah supaya sanggup kayak apa? Salawat. Salawat aja banyak. Nah supaya tahan. Jadi lampu sintar nih jaka awak kita nih, nah lampu sintar. Jadi bila baterai itu dikajal kada melatup awak kita nih. Nah nang sakitnya kita paksakan aja, coba dulu, coba aja kita. Sekali limbah mencoba dagum ya nama latop. Dir Nabi jangan kada ya Rasul tampayakan aja pian. Jangan ya Nabi tampayakan dagum ya. Malatop bekurup poltasi. Kenapa? Kebanyakan dosa nang kita gawi lalu kada mampu. Jangankan Rasulullah, matahari itu jadi siang hari jam 12 kita nggak ada mampu mencengangi. Mata ini nang kalah, bukan mataharinya nang hilang, bukan mataharinya nang kadada. Matahari ada, tapi mata ini nah kada kawa sanggup untuk melihat. Terus nang kawa itu kayak apa? Cari beskom, ada kibanyo, tak kawa sedikit. Artinya minta bantuan banyu untuk menguat dan memori card berkuat. Kawa mencengangi matahari. Nah, banyu beskom yang kita perlukan untuk bertemu Rasulullah banyak salawat. Banyak salawat. Karena
mau aja Rasulullah itu hendak panar menampakkan diri lawan kita, karena Sidin sudah berkata, hai sahabat-sahabatku, aku cinta, aku rindu dengan orang yang beriman denganku tapi kadang melihat aku, kalian melihat aku melihat kalian, aku melihat umatku, umatku kadang melihat aku rindu memperlihatkan diriku kepada mereka. Aku ingin jasadku dilihat oleh umatku, aku ingin mukaku dilihat oleh umatku, tapi mereka belum mampu untuk melihat aku. Nah, dari karena itu apa amalan? Sholawat. Salawatnya kayak apa? Ya burdah, ya dalail, ya ini, ya itu. Apa gerang isi salawat tuh apa? Mendoakan Nabi. Apa gerang jadi mendoakan Nabi? Wajar abah itu, mama itu, abah kita, mama kita. Yang hidup mati lebih mulia beliau daripada kita. Terus kita disuruh Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sehebat apa anak? Justru Rabbighfirli itu hebatnya anak. Justru mendoakan orang tua anak jadi hebat, anak jadi bakti. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sehebat apa anak wani mendoakan kuitat? Iya memang itu hebat jadinya, itu jadi harat sang anak. Sehebat apa umat mendoakan Nabi bertambah rahmat? Justru dengan mendoakan umat menjadi hebat, umat menjadi harat. Di mana harat dan hebatnya? Karena baktinya sang umat dengan doa. Setidak-tidaknya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kedua, hebatnya umat Nabi Muhammad bukan karena sehebat apa umat mendoakan Nabi, setelah mendoakan mengesahkan yang baik-baik. Itu hebat umat Nabi Muhammad, umat yang tahu dan menghargai sang kekasih. Orang yang menghargai kekasih, orang yang mencintai kekasih, orang yang mengagungkan kekasih selalu mengesahkan yang baik-baik tentang kekasih. Itu kalau misal ndok lerjar mendoakan Nabi, pertama Nabi itu sudah harap dua, hebat dua, kada guna juan mah yang mendoakan. Nang kedua ajar anu hebat apa gerang nih jadi sampai mendoakan Nabi. Sehebat apa pangkat nono mendoakan Nabi, jakanya orang harat mendoakan nang di bawah, oke ajar. Ini orang bawah mendoakan orang atas, sehebat apa gerang? Justru itu jadi hebat. Sebagaimana anak, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Senakal-nakal anak terucap doa Rabbighfirli, ini adalah anak yang mengerti dan memahami keadaan dirinya, yang harusnya membaca Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jangan malas. Burdahkah amin tadhakuri jiramin bidhi salami mazaddan anjara min muqlatim bidami, dan seterusnya. Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, nabiyuna al-amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wa la na'amihu wal habibul ladhi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi, dan seterusnya. Ini pujian. Orang yang menghargai orang hebat diceritakan kebaikannya, bukan dijelekkan dan direndahkan, atau dihalangi orang yang mengesahkan kebaikannya, atau dilarang orang untuk mengesahkan kebaikannya. Ulun cinta sama Habib, bapak ini mengesahkan kelebihan Habib, ulun pasti mendukung terus pak, karena ini kekasih ulun, puji sampian, sanjung sampian. Itu yang seharusnya, bukan ketika bapak ini memuji beliau, jangan dipuji beliau, jangan dipuji, malah itu bukan tanda menghargai, tanda mencintai, tanda menyayangi. Harusnya didukung, harusnya dibantu,
Iya, itu kan tanda cinta, itu tanda sayang. Selalu berpikir mengesahkan kekasih ini yang baik, yang bagus. Ada orang yang memuji, didukung, dibantu, kan begitu adanya, bukan dihalang-halangi. Dari karena itu burdah dalail, apalagi kita umpat orang jua burdah dalail makinnya enak membaca begamat aja mun soronganan pina pengoler nih digiring orang nyaman lagi. Sasadang nyanang beranai ya Allah, nah orang juga memimpinnya, makan penggancangnya, nah ya Allah, iya kah? Humul qaum la yashqa bihim jalisuh. Nah jadi salawat sama lawan la ilaha illallah tadi. Jadi sallallahu ala Muhammad, samanya di mana? Sama ini adalah mendudukkan diri di kehambaan. Jadi hamba, nang jadi Tuhan adalah Allah yang memberi rahmat, ya kah? Masya Allah, Masya Allah. Selama bulan Maulid, di luar bulan Maulid kan sama, kadang menghadang bulan Maulid kita memuji Nabi, ya. Tatanazzahul uyunu fi hadaiqi jamalih. Mata ini akan terasa sejuk, hati ini terasa damai karena berjalan di kebun-kebun keelokan nur Nabi Muhammad. Alam semesta, bumi dan isinya seperti kebun, punya pemandangan yang sangat indah. Kenapa jadi indah? Karena semua terbit dari nur Nabi Muhammad. Tatanazzahul uyunu fi hadaiqi jamani. Mata sejuk, hati damai, karena yang ada yang dilihat dalam kebun-kebun dunia ini hanyalah keindahan sang kekasih. Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih. Akhirnya dia memandang tidak ada yang dalam pandangannya selain sang kekasih. Ini orang yang jatuh cinta. Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih sayyidun dhihkuhu tabassum. Rasulullah itu alam semesta ini bikin kita gembira, bukan bikin kita sedih. Karena siang malam Rasulullah itu selalu senyum dengan kita. Apapun, langit, bumi, panas, dingin, gelap, terang, musibah, nikmat, apapun semua bikin dan menghibur kita jadi senang. Karena semua senyum. Nikmat senyum sama kita, bala senyum sama kita, pujian senyum sama kita, hinaan pun senyum sama kita. Sayyidun dhihkuhu tabassum. Rasulullah itu senyum, kada pernah kada senyum terus. Nah mudah-mudahan jangan ada lagi pina mungut burit aja gatal hamok, gatal burit hamok, garu bilanya pina kada mau ampih ambil parudan, garu tahu tuh rasa, ampih kam gatal darah iya. Iya kah? Yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Habib Ali Sahibil Maulid bilang, seandainya semua orang menceritakan kehebatannya Rasulullah, kemuliaan dan keistimewaannya Rasulullah, yafna zaman, sampai kiamat sekalipun hari-hari mengesahkan kelebihan Nabi, wa fihi ma lam yusafi, pasti banyak cerita lagi yang tertinggal, masih jauh lagi. Kenapa? Karena yang menceritakan makomnya tidak sama dengan yang diceritakan. Jadi kita tahu kisah, masih banyak nang tertinggal tentang nang aslinya Rasulullah itu kayak apa. Karena nang bekesah kada pernah jadi Rasulullah, karena nang bekesah kada pernah duduk di makam Rasulullah.
Justru itu mengesahkannya wa fihi ma lam yusafi. Pasti ada kelebihan Nabi yang tertinggal tak diceritakan. Nah, yang diceritakan ini aja sudah luar biasa. Fama ajalla qadrahul azim. Sungguh agung kedudukan beliau, sungguh hebat pangkat dan kemuliaan beliau. Paling nang kita kesahakan, nang kita dengar, nang kita lihat, tapi nang saaslinya kita ada tahu. Pokoknya kayak apa nyamannya kawin tuh nang kawin nang merasa. Cuma kita namanya mengesahkan kawin tuh nyaman. Mun bujangan karena kawinnya memaham sepenuhnya, sepolnya sampai titik tuh kada kawa. Kenapa ini belum kawin? Kayak apa? Nih kem nang bujang-bujangan nih, ngaran nyamannya kawin betul itu kayak apa? Kada tahu. Walaupun mungkin maaf aku bekesah nih, terlalu ceroboh, ampun ikam tuh lalu menguliat teh. Bangun nih, ajung. Tapi rasa belum tentu ikam merasa seperti orang yang sudah merasa. Cerita yang ikam hayal itu masih jauh tertinggal dari yang kenyataan, karena ikam belum suah melakukan, belum suah merasakan. Kita umat Rasulullah paling hebat, kita ada pernah jadi rasul, kita merasakan begini-begini hebatnya rasul. Untuk sampak dengan kayak apa hakikat sempurnanya rasul, wa fihi ma lam yusafi. Masih banyak cerita yang tertinggal. Fama ajalla qadrahul azim wa awsa'a fadlahul amim. Nah, jadi mudah-mudahan disebut, diceritakan, dikisah-kisahkan kisahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bekesahan Nabi nih, bekesahan Nabi apa gerang nang kita tunggu? Nang kita tunggu nih apa? Rasa kagum, rasa cinta. Nah, kenapa jadi kita banyak mendengarkan kisah Nabi tapi kada kagum-kagum, kada ada cinta-cinta? Karena kita duduk di Tuhan, kada duduk di hamba. Itu aja sebabnya. Coba duduk di hamba dulu, karena muncul rasa yang sebenarnya. Ini merasa alim, merasa hebat, merasa harat, minta dipuji, minta disanjung, minta dihormati. Kisahkan orang hari-hari kisah Nabi, iya kada salut, iya kada kagum. Kenapa jadi kada kagum? Karena kada duduk di itu satu sebab. Coba duduk di kehambaan, kagum kita. Hanya orang miskin yang kagum dengan orang sugih. Kalau sama dia sugih jarang kagum. Nya sugih, ya Allah. Nya orang bungul jangan kagum lan orang alim. Ya Allah, mun orang alim juga ngalih mengagumi orang alim. Kalau ulun misalnya merasa alim, ulun kada kagum dengan Allah yang alim. Tapi kalau ulun kawa duduk di kejahilan, ulun bungul, ulun kada bisi ilmu apa, ulun pasti kagum dengan kealimannya Allah Ta'ala. Hanya orang bodoh yang kagum dengan orang alim, hanya orang miskin yang kagum dengan orang sugih. Kalau si sugih merasa sugih, kada akan mungkin kagum dengan kesugihannya Rasulullah. Tapi kalau sudah duduk di kemiskinan, kada bisi apa-apa, kada bisi ini, kada bisi itu, duduk di kemiskinan, kagum dengan sugihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lauhi wal qalam. Hebatnya Rasulullah, dunia dan isinya, surga dan isinya milik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebat benar. Tapi kada mau kagum munnya kada duduk di kehambaan. Kada mau. Hanya orang miskin yang kagum dengan orang sugih. Hanya orang jahil kagum dengan orang alim. Nah, mun sama tia alim bisa bersaing, mun sama tia sugih bisa bersaing, sama tia harat. Coba berendah, coba jadi hamba, melihat tuh kehebatan orang, melihat tuh. Justru itu awal amalan aku ini kotor rigat nang harat orang itu dulu diasah pagi sore siang malam, kena diberi Tuhan sebuah kesalutan dan kekaguman. Kagum dan salut itu bersumber dari duduk di kehambaan. Nah, jelas saja telah cara-caranya, pahamannya, langkah-langkahnya supaya kawa diamalkan. Nah, bilanya itu yang sering kita praktekkan, sering kita ingatakan, insya Allah akan lebih cepat sampai kepada itu rasa
dengan dibanding beribadat. Tapi kadada dipikirkan hati nih duduk di kehambaan nih or beribadat aja Yasin 10 kali, Tabarak 10 kali, tapi kadada hati bicara tentang kehambaan 30 tahun ma'amalakan Yasin hati kada terbuka. Malah kadang-kadang sombongnya iya karena hati kada dididik untuk duduk di kehambaan. Dan dipahamakanlah, mudahan dipahamakan. Jangan hendak jadi Tuhan. Nabi kita itu orang hebat, imam kita sidin dia duduk di kehambaan, kita hendak duduk di ketuhanan, hendak jadi imam. Kalau Nabi kita Nabi disuruh jadi makmum, kita jadi imam, bungul. Nabi itu duduk di kehambaan, itu imam kita, berarti kita turuti jadi hamba juga. Mun kita hendak jadi Tuhan, berarti ini Nabi jadi makmum, kita jadi Tuhan. Nah, untuk lebih panjangnya tentu di setiap pengajian karena kita ulang, kita jabarkan lagi, kita ulang, kita perpanjang, kita tambah lagi keterangan supaya kawa bujur duduk di orang jadi hamba kada penyinggungan. Munnya penyinggungan tuh kada jadi hamba. Nangaran hamba tuh hina, mun dihina orang kada tersinggung itu nang hamba. Jadi mun masih ada geretek lagi tersinggung berarti hana jadi Tuhan. Nang ini nang mau olah rasa kada nyaman. Rasa Nabi dikesahkan hebat kada nyaman kesahnya. Rasa Nabi punya keistimewaan kada merasa itu istimewa. Kenapa? Ilat kita katur. Kenapa jadi ilat nih katur? Karena rasa hendak duduk di ketuhanan. Kalau bujur duduk di kehambaan, ilat nih kada garing. Nah, gula nang sebiji sehalus saja kita julung manis rasanya, tapi mun sudah garing, nang paling manis tuh pahit rasanya. Sakampungan orang madakan bingka tuh manis, ujerinya pahit, mahambur pula. Kenapa inya garing? Di mana garingnya? Duduk di ketuhanan. Nah, supaya sehat duduklah di kehambaan. Lalu kesah-kesah orang harat, orang hebat inya mau menerima. Kenapa? Inya memang terbiasa yang harat orang, yang hina inya, yang hina inya, yang harat orang. Terbiasa itu datang kesah Nabi hebat, Nabi luar biasa. Tambah kagum dia dengan Nabi. Tapi kalau dia mengamalkan siang malam, aku harat orang hina, aku harat orang hina, aku harat kalau orang hina aku kada terima, aku janang mulia, aku janang harat, semua orang hina. Ada kisah Nabi harat hebat kada mau meresap ke dalam otak dan pikirannya. Kenapa? Ya karena kebiasaannya inya jinya nang harat, inya jinya nang hebat, nang lain kada boleh harat dan hebat. Sampai Rasulullah ditandarnya, ditandar, dijauhakannya Rasulullah, jangan dimasukkan ke dalam hatinya. Nah, inilah orang-orang yang mudah-mudahan kita paling kada menerima, mengakui Rasulullah itu hebat, paling kada. Ini karena kebiasaan undah harat undah hebat, nang lain kada, undah harat undah hebat, nang lain kada, undah harat undah nang lain kada, nang lain kada nih sampai terbuat Nabi pun kada dihargainya. Dikisahkan Nabi itu hebat, kada masuk kekagumannya kepada Nabi karena telah terbiasa dia mengagumi dirinya sendiri. Karena dia telah sering mengagumi dirinya hingga susah mengagumi orang lain, walaupun orang lain itu kekasih Allah Sayyiduna wa Habibuna, sekalipun susahnya mengagumi. Kenapa? Kebiasaan medi permanen sudah dirinya adalah mengagumi diri sedangkan kagum dengan diri kededa kebenaran karena kita hamba. Maka la ilaha illallah atau sallallahu ala Muhammad, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Ini aja dulu yang dapat disampaikan.